Sorry. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofoga i lenei itula o le aso. O le aso Ia, ou te faamalulu atu, ia le mea foi lea leaga ai le fai atu i le fale o tatou polokalame, ia o le pisa, ia ma tulaga faapena. Ui o lea, ia o lea foi ua taitai mai lou soifua ma sou ola i lenei vaega o le aso, o le aso 4 o le masina lona 6, masina o Iuni. Ia, lea foi la ua agalelei le Atua i lou soifua ma lou ola, toe faaopoopo lenei aso i le faitauina o aso o lou soifua, ia ma lou ola. E i ai le talitonuga Samoa, ia, a tatou faitau lava i le saga tului pea o aso o lou soifua ma lou ola, ia ona tatou lagona lava lea o le tatou faatauvaa. Aua e faapea lava le tatou folauga e luga lalo, ia ma le agai uma atu le aso, uma atu le aso, faagasolosolo mai taimi o le aso, lea minute ma lea itula, ia faapena lava ona omai ma o atu. Sau le aso, mou atu. Ae a tatou talanoa loa i le aso faaopoopo i lou soifua ma lou ola, e leai lava la se isi mea tatou te o i ai, o le tatou faafetai i le Atua, ia ona o avanoa ua mafai ona tuuina mai ia te oe ma au ma tatou uma, ia e faatinoina ai galuega, tiute ma faiva, ia ma tulaga uma faapena pei o lea e tasi lava le auga o aute o mea uma. E na o le Atua e lalago lelei ai i lou soifua ma lou ola. O le na te leoleo lou ulufafo ma lou ulufale. O le na te leoleo a o tatou taoto i le moega, pei tatou o tagata ua oti, peitai, ia o lana lava tausiga le mavae, ia na mafua ai ona tatou feala mai nei le taeao. Ia pei o lea e lealea mai se mea pei o le tala a Petelo, lealea mai tau mai ia te oe ma au, o lea tatou te ola, o loo ia te oe ma au lava, ma au ia le meaalofa a le Atua. O le ola o le mea lea, e le mafai lava ona tatou tuuaunoaina le agaga faafetai ia te ia, ona o avanoa ua tuu mai pea ia te oe ma au. Faafetai tele le Atua lo matou Tama e. Matou aulia foi ma le manuia le aso lona 4 o lenei masina. A o a feau ma lavasiga, o a tiute ma faiva, e tuuina atu lava ia te oe e ou mea uma. O lau afio e i ai le aao malosi e taitai ai lo matou ola. O le mea lea matou te le mafai lava ona o matou laaloa i so o se aso. O le valaau, Tama e, afio maia lou Agaga Paia e fesoasoani i lo matou vaivai ma le valea. O a o matou tiute o le a faatinoina i lenei taimi, mafutaina i matou e lou Agaga Paia. Ia, faamanuia i le auaunaga o le a faia nei. Ia tatalo foi Tama e, ia e faamagalo ia i matou uma lava i le toto paia o Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e manaia lena. Tatou lelei lava lo tatou faatea o le viiga i le Atua. Aua ana le seanoa lo tatou Atua, e tiga lo tatou pio pa i le ola nei. E le mafai lava ona aveesea le tulaga foi lele o le agalelei faifaipea o lo tatou Matai ia i tatou. Ia, a ua tele ina tatou take advantage i lea alofa. Ioe, o le alofa tunoa na tautau ai lo tatou Atua e ala ia Iesu Keriso i le va o le lagi ma le lalolagi, o le taulaga e tasi ae afe. Ioe, na ala na faia ina ia ola oe ma au. Ia manatu foi la ua uma ona tapena le tatou talosaga, ia e molimoli ai le vaega o le tatou tautua i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu ia Vao Punimatagi Papa, ia o lo o faatalofa mai, faapea foi ona faatalofa atu. Ia ou te faatalofa atu foi i si ou uso sia le afioga i le legend o tama tuai o le tatou Manu Samoa, Lemi Toleafoa, ia o lo o mafuta mai i Samoa. Faatalofa atu Saolotoga o Matamika, ia ma le toatele o i tatou o lea ua vaai atu, ia o Alex Opoaga, ia lena ua outou sauni uma le agai o le tatou, ia Afualo Vaeluaga o Misa Faalolo, ia o Saolotoga, soifua manuia i lau susuga Tuilaepa, ia ma le aiga, ia maua pea oe le malosi o le tino ma le mafaufau, ia manuia le polokalame. Faafetai tele Saolotoga, faafetai ia mo le faamalosi ia ma faamanuiaga. Ia, faatalofa atu foi ia Sefo Nikolao, o le Afa le Aupepe, o Tama o le Eleele, talofa si ou uso. Lau Afioga Faumuina, ia po o lau fetalaiga foi Fiu, ia malo le. Se taimi ou talanoa atu foi i tapenaga foi a le uso. Ioe, sailiga, ia pei o lea lava e le o iloga ona siitia i le toatele o tatou faasalalau. Ae e tasi lenei alo foi o le atunuu o lo o maualuga lana tapenaga i le sailiga. ia pei ona i ai mo mea o tupe foi le laundry money lea e le na o Samoa, talanoa ai foi Amerika. Leaga e oo foi tagata Amerika, tagata foi e mumusu e totogi a latou tax. O atu loa laia lea, ioe, tata mai i Samoa latou, ioe, o atu ma tupe eleelea. O isi tupe, o mo mea o tagata na fasiotia isi tagata. Ae ave, e tele lava lona aafiaga. Ae faafetai i le uso ia Fiu, o lo o na sailia pea ia i tulaga faapea. Faataua ia le sailiga o lo o faia foi e lenei auauna mo le tatou atunuu. Apaula Seumanutafa, Joe Collins Faanu, Tunumafono Elamatai Rata, faatalofa atu, o Evelove Tupoulile, po o Lyle, ia Junior Seiuli, faatalofa atu, ia talofa lau Susuga Tuilaepa, alofa atu, faalogologo atu i nei Vaiala Blackie, ia malo Junior, ia o taua uma lena, ua leva foi se taimi ma se tausaga na ou tautuaina ai ia le tatou nuu i Vaiala. Leai ma se mea o le magafa o galo ia te au. Ia, faatalofa atu. Ia, faapena foi i Taualai Tiapue, Tiapue, faatalofa atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Ia, faatalofa atu foi ia Faatonu Tofa o Mace, Suamasi ma Aga Maitu Gafa, Birds Mackenzie Senior, talofa uso, ia, alofa atu le tautua. O Jeff Salale, Desmond Pango, ia, faapena foi Gaule Malie O'Keefe, ia, malo, faafetai. E Moni Samuelu, Faauliuli Puleiata, ia, ma i tatou ua mafai ona mafutaina ia le tatou auaunaga o lenei aso. Ia, la fai atu sina ou tamaitala i le mea na ou i ai i lenei aso. Ioe. O le itula e 10 analeila i le taeao. Ia, na ou faatasi atu ai le tatou polokalame. Pei ona fai atu o le masina pisi lava lenei o le Malo tele lenei i le mea tau feagai o fanau ma aoaoga. O analeila la i le 10, ia, na tinoina ai ia le faauuga o le aoga e le o se high school, a o lou atalii, o lou grandson, le alii o Cam Sua. Ia, o le atalii o lou atalii matua, ia, lea la sa faauu analeila i le itula e 10 i le afoi, i le aoga e tau Mayflower, le aliga o le ua galo e tau le igoa o le. Tusa o lea la ua faauu mai le middle school, mai le year 8, e agai i le high school le year 9. Tele foi tamaiti o le aoga. Ia, ona matou o ai loa laia le i le faleaiga. Ioe. Toe le faleaiga o i ina, ia, na fai ai le aiga e faamanuia atili ai le taulealea, ia, i lona soifua aoaoina. Ioe, e le gata foi la ia Cam, ia, a o le taeao, ia, o le a faauuina ai foi ia le alii o Chedi, Jedaia Sua, ia, o le uso. Lea la ua alu ese mai ia le alii lea la faatoa agai mai i le year 6, lea ua agai mai nei i le middle school. Mea lea na ou fai atu i le faataua ia, ia, leaga o lea ou te fiu e sue atu o ata ia na, ioe, matou ki ou fai atu mo o ula o tamaiti ni, ia, matutu ma lou atalii, ia ua tau le iloa foliga i ula, fai atu i tamaiti sole, se la faaula, faaula, pe atu mai se ula ia au latou. A o le uiga na o lau tala i le faatauaina e le system a lenei atunuu o mea o faauuga, o mea nei o fanau, amata mai le laitiiti e tau i luga. Ia, na maea loa le matou faamalositino i le faleaiga, fai le tatalo, fai le tala faamalosi tamaiti, ia ona matou taape mai loa laia lea, sau loa le tapena ia lau tautua, ia aua lau faafofogaaga Samoa. O analeila, na faapea, o te le iloa po o analeila po o ananafi. na sau ai le tala, na aumai nei tala, pei uma ananafi ua faapea mai ai ua i lima o le Faamasinoga Maualuga le talosaga a le Komesina o Faiga Palota e auala atu i le tamaitai Loia Sili ina ia toe faaopoopo ni aso e fua i luga o le le i mautu o la latou tapenaga. Fesili e fia? Tasi le masina ma vaiaso e lua, o lona uiga e 6 vaiaso. E ese mai foi la le mea o lo o taumafai mai ai le isi vaega e 6 masina. Peitai, na faapea la au e faatuai le tali mai o le mataupu lea. A lea ua ou tei nei lau amata atu nei, lea la amata atu lau auaunaga. Ae sau le faaaliga mai le tatou pepa foi lele lauiloa le mea o le le Observer. O lea ua faailoa mai, the election would be on August 29. O lona uiga, ua togi la i fafo le talosaga lea na avatu. Pe afai o lea ua aumai, o le palota o le a faataunuuina i le aso 29 o Aokuso. Ia, tatou vaavaai totoa i ai, manaia foi. O ai le masina nei? Iuni, Iulai, Aokuso. Ae. Ia o le lii atoa 3 masina. Iuni, Iulai, Aokuso. Ia, tatou toe vaavaai totoa i ai i lena tulaga. E pei e fou nei lava le mea lea ou te oso e taumafai e sue atu le faamatalaga a le tamaitai o le lua Amisene e tusa o le tala o le faamasinoga po o updates mai le faamasinoga. Ae oso mai la i luga le breaking lea. Breaking news pei e foliga mai, a o i ai se isi o ona faitau ai lelei le faailoa mai, leaga o lea faatoa ou maua nei lava, ua ou amata loa le polokalame ou faitau atu nei i le amataga o lau polokalame, ia a ou vaai atu la i le breaking news na, ia, ae a o i ai lo outou taimi, leaga e leai sou taimi e toe agai i tua e saili, ia, ia lena la. Confirm aso 29 Aokuso faiga palota. Thank you, Legend. Ia, lea la ua confirm mai, lea la sao lau fai atu le sao, le leaga lea na ou vaai atu, o le pepa le Observer, lea na aumaia le latest news lena. Ia, e a la le isi mea Samoa. A ua manaia foi lea ia te au, e tuuitiitia ai le mo le mea o le taumafai e saili avanoa. O lona uiga, ia, tatou vaavaai foi la i ai, faaitiitia foi ia tupe a le Malo ia i latou lea e tausi e le Malo. Oi, le caretaker government, latou o lo o le Malo tausi. Le Malo tausi o lo o latou faatautaia Samoa i le taimi a ua leai se a foi le Palemene a Samoa. A o le Malo la lea ua taua o le Malo tausi, e pei ona ou fai atu. Ou te le iloa po o tausi tatou e le Malo, po o tatou lea e tausia le Malo. Ia o lona uiga, a tatou o foi la e tatou te vaavaai i ai i faamanuiaga, ua tasi lena upu, le faamanuiaga. Le a le faamanuiaga? O latou totogi. Foi le upu na lea na faaaoga e fia mea e tietie fua ia le alii le Fofoga Fetalai o le Maota ma lona Sui Fofoga Fetalai, ona o lona mafaufau, ua le o toe i ai ni fono usuia. Ioe, e galo i Afiame le tele foi o galuega feagai ia a le Fofoga Fetalai, o ia foi o le faauluuluga. O le isi vaega e tapena ai, e le o le tapena la mo ni fonotaga a le Palemene, ae e tapena ai ia galuega faa ia mafai ona pasi atu ia le fua i le isi Fofoga Fetalai o le a pai mai i le next election. O lo o faapena ona mausali galuega feagai ma le Fofoga Fetalai. Manatua foi, o le mea foi lea alai ona fai mea tau o le Malo tausi, o le connection lea, po o le ia mafai ona tulai mai le isi faigamalo, o lea e i ai latou e tuulima atu galuega. E tasi la na mea tau na au i ai le mafaufau. Ae aua le fai mai e le o toe usuia ni fono, e le o toe fai ni fono e moomia ai le Fofoga Fetalai ma lona Sui Fofoga Fetalai. Leai, e pei uma le Sui Fofoga Fetalai ma le Fofoga Fetalai. O la tiute ma faiva faa-Fofoga Fetalai as one of the pillars e tausia le Malo Samoa. Manatua foi e tolu, three pillars. Fofoga Fetalai, o le Palemia ma le Faamasinoga. Ioe. E le tatau la ona tatou faapea, o lea tietie fua, e fua i luga o le tatou vaai faale-tagata, a mea o lea tietie fua aua e le o toe usuia ni fono. Ma le galo ia i Tamaitai Palemia, tutusa lelei lava ma tiute, ma tiute o le Fofoga Fetalai. O le faamoemoe, pei o le relay, le moligafua foi lele, e tuulima atu galuega, pe toe tu mai le Fofoga Fetalai, pe ese le Fofoga Fetalai, a ia tulai mai le isi Fofoga Fetalai, o lo o maopoopo ma mautu galuega sa feagai ma lea foi Fofoga Fetalai. E le itiiti la, e le faatauvaa le tatou vaai, tai pei foi o outou. Ana faapea e dissolve lava le Palemene, ma le toe i ai se mea tau o se caretaker government. A o le faamoemoe na le outou nofo. Fai outou ma caretaker. Tou te feagai ma ni mataupu laiti, tou te le toe faia ni ia foi, ni mataupu tetele, leai. Pau lava le mea ia o i ai se isi totonu, a o a ni mea malo mai fafo, e tali, e tali atu. Le uiga la lena mo le galuega faaauau. E le mafai ona dissolve le Palemene ma tatou nonofo loa i e leai nisi e faaauauina galuega ia. Understandable la. Sele, faapena foi la. Ae ou te iloa lava, e manino lelei ai ia le Tamaitai Palemia. Na te iloa lelei, ia ua iloa foi tatou e gamble lava i so o se mea. A kogi mai ia ua, ia, pei foi la o le mea lea. Lea ua faaui atu i le Tamaitai Loia Sili le manaoga o le Komesina o Faiga Palota. O le a le manaoga, se i toe faaopoopo se isi taimi. Ona o lo latou manatu o mea sa faaaogaina e le Komesina foi ma i latou galulue i le 5 tausaga talu ai, e tai pei o mea boards, mea foi ia, ua fai mai lana tala, ua le o toe lelei. Ia, e oo foi la mo mea o laptops, computers, lea e manatu e pe fia oka ni laptop lea e manaomia. Ia, e le laitiiti le taimi i tapena ai mea na. Ia, pei la o vaega uma ia na ave e le Komesina o Faiga Palota e ui atu i le Tamaitai Loia Sili. A o lea la ua sau nei le tala, togi i fafo. Lea sau ua mamao lava le mea ua togi i ai le uiga ma le manatu ia, ina ia mafai ona, ia, o se mea lelei foi. Mo au lava ia ma le tatou polokalame, lea la faatoa tulai mai ia le tulaga, ia ou te le iloa la i ai le manatu o le Tamaitai Palemia, ia, ma lana vaega, le caretaker government. Ia pe faataunuuina pea ia le latou mea foi lele mo le 6 masina faaopoopo, instead o le 3 masina. Ia pei o le latou vaai lena i le tulaga lena mo le silafia e lo tatou atunuu. Ia, lea la ua manino sia mea, lea ua faamaonia mai ia le aso o le a faia ai le palota tele a le tatou atunuu, ia, ua vaai la e le o toe mamao le taimi. Le o toe mamao le taimi. A lea foi la ua faaalia mai, e 9 vaega faaupufai. 9 vaega faaupufai o lea ua pei e le o mautinoa foi lele pei foliga mai o lea o le a tapena e lesitala. E pei na o le 3 lava vaega ia ua tuuina mai ia o le HRPP, o le Faatuatua i le Atua Samoa, o le Samoa National Development Party, ia po o le SNDP, ia ma le Samoa Uniting Party, po o le SUP, po o le SUP, po o le a lava le, pei o vaega mautinoa na, lea foi la e toalua ia isi vaega o lo o faamoemoe e lesitala i le vaiaso fou. O le ala na fai mai na le 9 vaega faaupufai ua uma ona tapena e lesitala, Ia pe pau ia o vaega mautinoa. Faailoa mai foi ia le lē toe faaaogaina o le o se tusi o se resitala a le vaega foi lea e taua o le tautua, le sa taitai ai le polofesa foi lea fai mai ai le leitio i Ausetalia. E la fai mai ai o ni aiaiga po o ni vaega faale-tulafono e le i tausisia e lenei Vaega Faaupufai ma ua le mafai ai ona toe ona lesitalaina. Lea ou te talatalanoa atu Samoa i le vaega ia mea tau palota, ona manaia se tala lea ua amata ai le tatou polokalame. Lea ua faamautinoa mai le aso o le a faia ai le palota o le tatou atunuu. Velo i fafo ia le manatu na taumafai atu, ioe, e toe faaopoopo nisi aso i tapenaga. A o le mea malie la, o lona uiga a sau lava le taimi o le palota o le a tatou o ai faapea. So far, 64,309 tagata ua uma na palota. O le numera na, 64,309. O le tagata na e maua i le 55% o tagata ua uma ona lesitala. Ioe. Ia, a o tagata ia e tatau ona palota, 117,225. Ia, e tago la e fai ai lau maths. Le a le afa o le mea na. Ia, pei uma e le i afa le afe, le 117,000. I le na o le 64. Le iloa ua tea laitiiti lava ma le afa. Tea laitiiti lava ma le afa. But still, we need more people e join i le mea lea. O lea, join lea, se o e lesitala. Leaga e tele o le aafiaga o Vaega Faaupufai. A fai la o le 30% o tagata ia e le i, o tagata o le FAST, tele le aafiaga. Ioe, pe 30% ia o tagata o le HRPP lea e le i lesitalaina. Tou te iloa, e aumā le sala foi lele 2,000 pe a le lesitalaina oe. E aumā na mea, a ua faatoilaloina ai Vaega Faaupufai i le a, talutalu ai le nofoai o tagata o le tatou atunuu. Ioe. Nofoai o tatou tagata. A o le mea mautinoa lea ou te talanoa atu ai Samoa ia te oe, o le a? E tatau ona o tagata e lesitala. E afua la i le a? Ia lea la ua ou faalogologo atu. Manatua foi e i ai le Tulafono lea na tatou omai ai, lata mai nei i le taimi o le Hero PP. Faasa ni toe alu se sui tauva e momoli ni tagata, pe momoli le palota, pe momoli i tai le lesitala. Leai. That's a big no-no. That's a no-no. No more. Ua le o toe faatagaina. A o lea lava e maua mai tala, pei la o le matalanoaga ma Vui. Ioe, pei o le matalanoaga ma Vui. Lea na vaaia, vaaia tino faipule. Ioe, vaaia tino, aemaise lava la i le vaega a le HRPP. Na o atu lou tatou tagata i taavale e ave tulei le lesitala. Ioe, e pei e avatu faafautuaga. Leaga e tele le aafiaga o le palota ma Vaega Faaupufai. A faapea la o le 50% o tagata lea ua le lesitalaina, o tagata o le HRPP, ia o le mala le mea. E faapena foi la, pe afai o le 50% ia e le i lesitalaina, o le Faatuatua i le Atua Samoa, o le SNDP, o le a lava le Vaega Faaupufai, ia po o le Uniting Party. 50% lea o tagata o le na faaagaaga e palota i le vaega ia, a ua le mafai ona faatinoina, i se vaai i le tele o le afaina. Tele naua le afaina Samoa i le pei o nai vaega ia ou te amata atu ai i lau tautua mo oe i lenei vaega o le taeao. I'm sorry, lenei vaega o le afiafi. Lea o le a ta le palota, Iuni, Iulai, Aokuso. Toe tasi le masina atoa ma ni nai aso. Toe tasi le masina. Talosia i uma atu le masina le tasi. Ua toe faaopoopo se isi 1,000 pe se isi 2,000 pe se isi 3,000 ia i latou ua uma ona lesitala. Lea foi la ua faailoa mai i latou ua momoli i Vaega Faaupufai, ia e momoli ia le tamaitai o Galuvao Mataia Velma Galuvao. Faapea o se tamaitai ua loa foi lona soifua galue i le Malo. O le a tamoe mai lalo o le fua le HRPP, ia i le vaega foi lea le itumalo faapalota Gagaemauga 2. Gagaemauga 2, Gagaifo po Gagaemauga 2. O i ina lea o lo o tulai mai ai ia le tasi foi ioe o faipule lea na aveesea foi lona tofi faipule lagolago, Minisita lagolago, ia po o le afioga ia Seuamuli Toma. Lea o lo o tulai mai tofi taimi nei i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua o Samoa. Ia lea la ua i ai nei lana opponent, ua i ai lana tagata o le a la taufetuli, ia o le tamaitai o Galuvao Mataia Velma Galuvao. E le iloa la pe na o laua sui o lea vaega, ia ae pei o le tala mai lena, lea pei o nai latest news ia na lea ua mauaina ma ua taulimaina, ia o le tamaitai o Galuvao. O le ae faapea foi la le tagata e igoa ia Fiaola. Tamalii, po o se tamaitai, te le iloa po o se tamaitai po o se alii, o Fiaola Iosua Lole. O ia la lena lea la a tamomoe faatasi mai, ia ma le afioga i le Sao Faapito ua loa tausaga o faia le mea lea o le sau e leai se palota e faia. A le faafetai tele a lea, ai na faalogologo mai nei itumalo, ia ma tagata, ia matou polokalame e taumafai atu. O lea, e le aoga na o le talanoa i le aiatatau a le tagata, a o i le isi tagata sili na le alolofa i le aiatatau. O ai? Le taitai o le HRPP ma le latou polomisi, ma le latou tautoga laga, it's a promise. It is a promise. Le igoa lea, HRPP. A matou tulai mai, matou te puipuia au aiatatau. So, o le uiga lena o lau tala, o le polomisi lena i le igoa lea. Ioe. A ua fia nei tausaga talu ona sau Tuilaepa e leai sana palota e faia. A la e taai faafala mai ai ma aiatatau a tagata o le afioaga ma le itumalo e le fiafia ia Tuilaepa ma e latou te le lagolagoina ia le HRPP. Se i faautala i ai. O fea la o taoto ai ia le mea tau? O fea o taoto ai le mea tau o le puipuia o le aiatatau? A le solomua e sili Musa i le taitai o le HRPP na ona faia le mea lea o le a? O le sau e leai se palota. E sau e aumai le pule alii ma faipule. Ae tou te manatua, e le na o alii ma faipule tagata palota, e palota foi le 21 up. Ioe. E tasi lena mea ia manino. Lea foi la ua faatoa sao nei i ia Lotofaga. Lea faatoa sao. O lea. E tusa pe leai se palota a Fiaola i le la vaega lea. At least, lea ua sau, e te mautinoa lau tala lea la fai atu. E ova ma le 100 tagata e palota ia Fiaola. Ova ma le 100 pe ova ma le 200. E tatou te le iloa. O le leolilo le mea tatou te le iloa pe te ua aumai se mea ua sau ai se... Tatou te le iloa. Ua iloa foi le upu a le atunuu, se gau lava le sila i le fai. E gau lava le sila i le fai. Ina ne i faitau tatou o Tuilaepa ma Fiame o tagata ua leva ua iloa i totonu, tatou te le iloa. Tatou te le iloa le mea tupu. Ia lea la ua sili atu tolotolo i lalo. Mo Fiaola Iosua Lole. A sau nei palota a Fiaola, e 100 tagata. Na e faamaonia lea o le tala lea e fai atu ia te oe. O lea, leva na olo pala nei tagata. Leva na fia palota nei tagata. Ae taotaomia lava i lalo o le mea lea. O lea, o le tasi le itumalo i le sui lea ma le sui lea. E tusa pe momoli mai le sui, e fai pea le palota. E fai pea le palota. O le faiga sao lava lena. Ae le faapea momoli mai le sui i le Vaega Faaupufai, ona outou manatu loa laia lea, leai la ua tasi le itumalo, ma e le toe i ai se isi e challenge ina le mea lea. Faapena fai atu le apa. Te le iloa la po o ai le sui o le FAST i totonu o le pa. Pe toe alu pea si alii o Tui lea na i ai muamua, lea na faatogafiti foi i Tuilaepa muamua. Ioe, te le iloa po o si tamalii lena o lea o le a toe tamoe, ia pe ese se isi tagata. But o lea ua ou talanoa atu i le tamalii po o le tamaitai, ou te le o mautinoa pe se tamaitai ia le suafa lea Fiaola. Fiaola Iosua lea ua momoli, po o ona nei, po o ona nafi, na momoli aloaia ai i totonu o le camp a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ia pei o nai tala na o le vaega i vaega o le palota. O le isi tala lea na sau nei lava, ua silia ma le 4 masina o faamalolo le tumau ia le tamaitai pule o le STA, ioe, po o le Samoa Tourism Association. Ia le afioga ia Toleafoa Pati Vaine Petaia Tevita. Ioe, 4 masina. Ae tou te iloa la le tali lea na ou faalogologo nei sau news, ave i le avanoa e tali mai ai le tamaitai Palemia. Even now, she never heard from them, from the committee, or whoever decided. E le i faalogo ia i se tala, e le i oo mai foi se tala, ma ni faatalatalanoaga i le komiti feagai ma i latou ma le tamaitai pule, po o le CEO o lea foi department taua o le atunuu, lea ua 4 masina talu ona faamalolo, fai mai Fiame, e le i oo atu se faamatalaga e tasi pe lua ia te ia. Ioe. E le i oo atu se faamatalaga e tasi pe lua, ia ou te le iloa po o le PSC po o ai nisi na latou faatinoina faatalanoaga ia, a o le keyword na te le i receive ina. He never received any information. Keywords nga mo lo outou silafia, ia manino ma malamalama ia lo tatou atunuu ia i tulaga faapena. O le isi mea manaia lea ua uma ona ou fai atu i le tagi a le alii Komesina ua faauu. Ae tasi lea mea tau manatua le amataga o tulai mai. Na fofola mai ai le fala a le alii Komesina lea ma lana aufaigaluega. I le amataga lava, aumai le time frame e galulue ai, leai se mea e oo mai i le taimi ua tofa, ready mea uma. By September. By September, ua tapena ua sauni. A lea la ua fasi, ua oo mai taimi nei. Pei ona ou fai atu ananafi, e le faapea e fetotoai le Palemene, ae faaletonu ai fua galuega tapena a le vaega lea o Komesina o Palota. Pate oso alu ta mafaufau i te ite mea. Ona o le alii lea ua lea sa Komesina ai, o i lea sa Minista ai, ia, tasi lena Minista lea na o loo masalomia le case lea nei ma lo latou ufiufi. O le case lea o loo faagasolo nei. Ioe. E le itiiti le vaavaai a lo tatou atunuu i mea ia. Pei la, o au lava ia sa ou piipiiama lava agai i le Komesina lea ma lana aufaigaluega. Leaga o lea ou te manatua, i le amataga o le nofoaiga, na faatalanoaina ai foi le ma faalauiloa mai ia Samoa le Komesina fou, Tuiafelolo Alexander John Stanley, ma lana aufaigaluega, faamoemoeina ma le faatuatuaina o taimi ia o le a, ia na faatolaulau mai lea o taimi. Faamatala mai le taimi lea, o le taimi lea, o le taimi lea tauna, o le taimi lea o tauna. By September, ua close, September or October, ua close ai ia mea uma. Lesitala palota, ua le toe mafai ona toe lesitalaina se isi. Ia ona malolo loa laia lea i le a? I le fia masina, seia taia ia le masina fou, le tausaga fou i le masina o Aperila. Uiga o Oketopa, o le a tapunia lola palota ia Setema, a o Oketopa o le a faataape ai le Palemene. Pe uma Oketopa, pe uma Tesema. Oketopa, Novema, Tesema, Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila. Ono ai la i nā masina. Toa faia loa laia lea o le palota tele. Peitai, ua nunumi faasoloatoa le Lipine, ia ona mo mea o issues. Ua leiloga le mau issues i le fai, na amata mai ai i le uluai tausaga. Na amata mai ai i le uluai tausaga o le nofoaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa. Manatua foi Samoa, amata mai ai le ave i le faamasinoga, ave i le faamasinoga. I liu ae fai lea mea se i tatou oo foi mo le mea o le 10%. Lea lava na tatou apaapa mai ai i papalagi, o atu papalagi. O le mea la lea tatou te tali ai. A o atu lava la papalagi e pepelo tatou. Ioe. Na tatou o faapea la ia lea. Tele fai mai papalagi o le tatou refer lava le faaiuga o le faamasinoga, na o atu papalagi fai. Leaga o le mea lena. E avatu loa le mea o le a foi. O le Tulafono faamatematika i mo tau fuainumera. Latou te iloa lelei lava sao, ona aapa loa lea, faaaoga le decision na fai e papalagi. Ma foliga mai ai ia i tatou, oh, okay. O lona uiga e le aoga atoa lava fale aoga o Samoa. Aisea, e faalagolago lava la tatou i papalagi. Ioe, tai pei foi la le case lea o lo o fai nei. Ioe, lea lava la ua iloa, e fiu lava la le tatou atunuu e tau promote le mea tau education i le tatou atunuu. Pe le iloa po o afea e pe ai le mea lea. O lea, e sili atu lava le poto o le palagi nai lo le poto o le Samoa. Vevela vela foi Tuilaepa taimi ae le i uma faaiu lona taimi, lena mai lana poloaiga, aua ne i toe faapapalagia se mea i totonu o le Faamasinoga a Samoa. Outou foi na i totonu faa-Samoa. Ioe. Taumafai e faaaoga tatou lava tama fanau ma laugagana i totonu. Peitai, na ona tago mai lava, na oo mai le palota faiaina leaga, toe oso loa ma fai mai, leai la. O si tamaiti lava ia, ou te faalagolago i le faamasino palagi. Ou te faalagolago, ioe. Pei o tasi lena mea o lo o lua fesasi ai, e femoumouai a tatou manatu ma lagona. E le iloa lelei po o fea le mea, pe tu i o, pe tu i i, pe tu i la, pe tu i nei. Ioe. O uiga le mautonu ia o le tatou atunuu i le va. Lea foi la na o atu palagi, pei o lea e faasino i i e le isi vaega. O papalagi, ia po o le Malo Aufaatasi na o atu fai le faaiuga lea. O le 10% o le 51, o le 6. Ina ua finau atu le isi itu, se leai, e leai se mea, a i lalo ifo loa le 0.5, round down, unless above 0.5, na round up la ia lea. Ma o le Tulafono lena na tatou omai, ae omai loa ma palagi, ma aumai le mafaufauga, e leai ni mea e tau e ni fasi tagata. Pe tagata, pe solofanua, pe povi, po o le a lava le mea. Ioe. E usitaia le Tulafono o Fuainumera. Ioe. E usitaia, leaga foi le, a tatou talanoa loa i mea tau Tulafono, tatou talanoa foi lea i mea faavae. Lea la ua sau le papalagi, aumai ia Samoa, sui e le papalagi le Tulafono o le Matematika, fai mai loa ma tatou, e sao le mea lea fai mai le papalagi. Faasese atoa ia le mea na tatou aoga mai ai, ma aoao mai ai tatou, leai. E le faafena. O le pasene o le, e le ono. A ua tatou o ai ia faapea. Tatou o ai ia faapea, ona o tulaga le mafai ona tutoatasi o le tatou atunuu. Na ona taulagi o le tatou Samoa tutoatasi. Ae le independent tatou faaiuga e fai. Ioe. Tatou te faalagolago i Malo Aufaatasi. Tatou te faalagolago mai i atunuu tetele. Ia o lena. A o le mea lena, aua tatou te fai ma taulagi o tatou o le Malo Tutoatasi ma lea, ae tatou te le mafai ona tutoatasi a tatou faaiuga fai. Ioe. E mau atu loa i lea pito, lea na aumai papalagi fai le faaiuga o le faamasinoga. Ma e sao lelei le mea lea e aumai e papalagi. Sao. Ia, o lena. Ioe. Talosia ia agai ai le tatou le faafofoga a le atunuu, ia ma se i tau o ese ai ia ma na tulaga faapena. Umi lava se taimi o ma talatalanoa ma le Taitaifono o le NPF i le tatou i le mataupu foi lea ua taua o le Medical Insurance Scheme. Le pei na aumaia le upu foi lele o le compulsory, ia po o le mandatory. Lea la na ou faalogologo nei i le gagana a le Tamaitai Palemia. Pei o lea ua tulai le Tamaitai Palemia e faapea mai e against ai foi ia le PSC, ia po o i latou e vaaia tagata faigaluega a le Malo, ona o le upu lea compulsory, po o le e le o i ai se aumaia foi lele faapea. A o le medical insurance lea, lea na ma faatalatalanoa ia po masina atoa, o ma faatalatalanoa ai ia ma le afioga ma le susuga ia Papalii Panoa. I le taua tele, e faaleiloa tele Samoa le mea, leaga e fou ia Samoa. A o matou nei nonofo i fafo, e taua tele mea. A o le taua o le mea lea ia te oe Samoa, e tutusa pau le tagata le faigaluega ma le tagata e totogi lafoga, e tutusa pau. O once e totogi ai lau tupe i pe 300 ea le tuagalo ia te au. Once 300 lau tupe, once totogi e oe 300, e te alu e vaai le specialist. The same doctor i tagata faigaluega, e o e vaai le doctor nga, e te mafai foi na e, ioe, e te le alu i te toe tu i le public hospital o le tatou atunuu. E mafai na e alu e vaai ia falemai foi e clinics, private clinics. Tutusa ia oe ma le tagata ma le Ao o le Malo, ma le Palemia, ma foi o tagata na e o i private clinics. E le o i le, ioe. A go through la tatou i le medical scheme lea, e ai ia tutusa uma lava tatou with only $300 a year. Se faauta tatou i ai. Taugofie mamao nai lo tatou i Amerika. A o le uiga na o le tala, pe vala o tatou i Amerika, e leai loa sau medical insurance. Te loa oe. Toeitiiti lava uma le aso o e nofonofo i tai falemai o le Malo. Ioe. Toeitiiti lava atoa pe savali i le 2 aso la e te faatali lou taimi i tai i falemai o le Malo. Peitai le fai o lau medical insurance, mafai la ona e alu e vaai le fomai, ioe, le fomai faapitoa, special clinics, private clinics. Ia, o le a toe tele sau tala e alu atu i le mea lea, le life insurance. Leaga pei e tasi lena mea o lo o sau i le anavatau i lau tau faalogologo atu i le afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, tasi lena vaega. O lena, o le vaalele, o pei o nai vaega na o lea o le a include mai i le latou vaega fou, i le latou anavatau fou lea o le a faataoto mai, ia faatasi ai ma mea ua le mafai ona faataunuuina ona ua vave dissolve le Palemene e le i faataunuuina nisi o vaega, atoa ai ma le faaleleia atili o lana poloketi po o le pepe a le Vaega Faaupufai o le $1 miliona. Who knows? No pe tau te o atu le vaiaso lea ua tausaga fou ua faapea mai miliona, 1.5 millions. Ia pe faapea foi ua 2 millions. We never know. Pau lava le tatou mea tatalo, tuu lau ekisi i le mea tonu e tatau ona tuu i ai. Ia, ona ou oo mai loa laia lea i le tatou faamasinoga o lo o vavao nei. Ioe. O le tatou faamasinoga o lo o vavao nei, o lea ou te tago e sue atu le lipoti a le tamaitai Tusitala. Ua maea le vaiaso muamua o le faamasinoga. E tago e sue atu le faamolemole onosai mai lava. E lelei lava lou faitau lelei atu mo lou silafia. Sorry. Le iloa po o fea ua nimo atu i ai le o kago lelei atu i mo le oi ia lea la. E lea lou tago e faitau atu, a la ua amata atu i le mea lea i le faamasinoga. O le talosaga a leoleo, ia pe na tauala mai le loia a leoleo, pe na aumai sao le talosaga a leoleo. I le tamaitai foi lea o Marie, pei o le latou main, le latou molimau sili lea ona faatuatuaina. Faapea au, ai e fai mai e talosaga se mea o se video link, ia po o le Zoom, po o le a lava. Ua talosagaina e tagata nei e leoleo, pe na tauala mai le loia pe leai pe na ave sao lava. A o le latou faamoemoe, ia aua ne i tulai Marie i totonu o le potu faamasino. A ia, o lea la ou te manatu au ia, e fai mai se po o se aiga i lona aiga, a o lea i totonu lava o se tasi o potu faamasino tuaoi. Totonu lava, probably in the same building. Different rooms, but le building lava e tasi, i lau tau faalogologo atu i ai. E mananao leoleo, ia aua ne i tulai ia tamaitai le i luma o le faamasinoga, i totonu o le potu faamasino, ae fai se video link, fai se Zoom, pe fai po o le a lava le ituaiga fesootaiga ai, ioe, a lea la e fai atu ia loia ma i latou. Leai. E le se faamasinoga vale faamasinoga. Ioe. Aumai e tu i totonu i i. Aumai e tu i totonu i i. O mea la ia, e mafai ai ona fetuunai a tagata i lona mafaufau. Aisea le mafuaaga ua musu e aumai le teine lea i i? What are their reasons? O a mafaufauga ua mafua ai ona talosaga ia aua ne i tu le teine lea i luma o le faamasinoga, ae fai se Zoom ia faataunuu mai ai latou. O le a le uiga o ia mea? A o ai tagata la e nofo i talane o le teine e faasoasoa mai manatu ma lagona. Aua e le faapea na o ia e faia, e i ai tagata i totonu o le potu lea la. Ioe, lea o le a faatino mai ai le Zoom lea, po o le a video link, po o le a lava le tauga e tau ai. Ioe, e le faapea na o Maria i ai totonu. E i ai le aupueata, e i ai le auvaega fai. Yeah, and who knows? Maybe an advisor is one of them would be in that room. Lea la fai atu, te le iloa po ua maua se tali o le mataupu lea. Lea ua fai atu le ia loia a le toaono. Leai, matou te le taliaina. Aumai totonu e tu i totonu o le faamasinoga. Ona ea, e ogaoga isi tuuaiga na o lo o aafia ai, ia, mo mea o feusuaiga. Aafia ai foi isi tagata, le isi tagata, o le toaono lea. Ioe, i mea ia. O lona uiga, e le aoga lana lafi mai tua o le sumu, sau i se i faafesagai. Ioe, vai lea ua aso fia nei, lea ua aso tofi nei, taeao le aso Faraile Samoa. Uma ia nei vaiaso, 2 vaiaso, na o le 2 so far i le mea lea ou te iloa, o lea lava e tulai le alii o Sapani, le alii o Tupai Sapani, talosia ai ua uma, talosia ai ua uma i lenei taimi, ia ae lelei lava le tuu vaavaai atu pe i se isi o aumaia se ia lena o le taua tele lana o le mataulia foi o le tamaitai lea na faapea na sui lana tali. Le isi la mea, ou te faalogologo uma both sides of the story. Te faalogologo i le tamaitai o Kersoma, o ai foi le igoa muamua. Lea na molia i le faamasinoga Lagi. Ou te faalogologo ia Lagi, ou te faitau i ana tusitusiga, ou te faalogo foi i le tamaitai o Leilua. Lea la ou faitau atu na le lipoti a Leilua. Ou te faalogologo foi la tamaitai o Maina. E ala ona ou faalogologo uma i tagata nei, ina ia tonu le mea o lo o aumaia. But e i ai lava le taimi ou te faalogologo, aemaise lava si tamaitai lea, e one-sided lava lana vaai. Ma e pei e foliga mai e tu lava ia i le lipoti ma le faiga leoleo. Ioe, lea la le isi na mea Samoa e ala ai ona mananao ia faamasino e aumai pea le tamaitai lea o Marie, e le gata i le suia o lana tali, pe faafefea po o lona ia lava loto mama i le moni ma le faamaoni, pe na totogi tupe e nisi, pe na po o le a le mea na fai i ai, pe na faafefe se isi, pe o mafuaaga uma na, e lelei lava le sau luma i i, e lelei lava le tui i fesili. Ioe, e lelei lava na fai i ai le fesili, aua o le mea moni lava. Po o a la tofi maualuluga o leoleo ia na amata i le mea, oti faasoloatoa le mea. Oti faasoloatoa le mea. Ioe. Te le iloa po o a isi toe, o lea la pei o lea ua tuu le tamaitai faamasino, tasi la lea tagata lea la mataitu e le lalolagi, leaga o lea foi e o atu i ai mata o isi atunuu, o le faamasino lea. Tasi lea tagata lea la tulimatai e le lalolagi, o le faamasino lea na te tapenaina le faamasinoga lea. Ioe. A lea la ou tago e lau atu le lipoti lea. O le lipoti la lea na tusia e le tamaitai o Leilua Amesene. E le o manatua e Tupai po o ai na faia le suesuega i Fana. Manatua, na amata mai taimi o tui i le Fana, e ese lana tali. E na te le, e fai mai ai e le i vaai ai se fana, fai atu i le fana, fai atu i le 99 mm, fai atu i le 45, po o a lava i numera fana. E fai mai pau lava le fana lelei na te iloa lelei o le fana o le 12. Ioe. Fai atu loa o leoleo. Leai e le o talanoa ni rifles me talanoa, lea e talanoa atu i fana ia, numbers ia. At the end of the day, e ia tautino ai, e sao Samuel. Ioe. Aso 4 Iulai 2025 Samoa, na tau e le molimau lona lua a leoleo, le susuga a Tupai Sapani i le faamasinoga e leai sona silafia faapitoa i fana. Ina ua tau atu i ai e le loia a Samuelu, Mr. Richard Marchant, ia Tupai, o le fana pei ona faamatala e Samuelu, na avane e le ala, ma sa faatonu ia e faaoo le maliu ia Laauli ma le isi Minisita. Ma tali Tupai, afai o le tala lena a Sam, e sao, faafofoga lelei mai. Ma na ia faamatala le 4.5, 4.5 ma le 9 milimita pistol. Ma tau foi e Tupai, o faamatalaga na a le video, ae leai sona iloa, aua o le suesuega o loo ia faia, o le tagata na maliu ai Tuau. O, e ese la le mea na suesue, vaai foi la i ai i le felauai o tala. Na amata mai o ia na o faatasi e fai suesuega, o ia na avea Samuelu Marie o i le crime scene. Lea la sau i, leai e le o ia na fai le suesuega lea. O ia na feagai ma le tagata na oti ai Tuau. E ui ina oo mai le taimi nei, lea ua suesue i ai autafa o le mea. Ia tusa lea ua atu suesue autafa, ae tuu le main, e le suesuea. Ae na te le manatua po o ai na taitaia le suesuega muamua na ave ai le warrant, na maua ai le fana. Ma e talitonu e iai molimau, ma o lea o mai foi nā molimau e tau. Na toe faamanatu foi e le loia ia Richard, le susuga a Tupai e tali le fesili. Lona uiga, tali mai le fesili aua le taamilomilo. Aua o ia sa taitai, ma ia teena ai le manatu o le loia. Sa taumafai e faasese le tala a Samuelu Sua ma Sivai Kepi. Ma oo ane ai i le 2022, le tausaga 22, e le i manao lava e faia ni moliaga o le ave taavale. Talu sa le fia talitonu leoleo i mau na alu ane ma lio faataumalama. Ae faatoa latou faia lava moliaga i le 2023, ina ua faia e Samuelu faamatalaga e faaluma ai latou ma isi tagata. Ma na maua lava e leoleo Marie, e le i faalafia Elise Marie. E leai se solitulafono na faia e Marie, ma tuuaia ai e le loia le solitulafono o le galuega na faatino e leoleo. E oo lava la i le latou fono ma Laauli, e leai se moliaga na faia, aua e le mafai ona molia le ala i mau, ua maua e le faatuatuaina. Aia. Ae faatoa latou faia lava moliaga i le 2023, ina ua faia e Samuelu faamatalaga e faaluma ai latou ma isi tagata. Ma na maua lava e leoleo Marie e le i faalafia Elise Marie. E le i faalafia Elise ia le tamaitai o Marie. E leai se solitulafono na faia e Marie, ma tuuaia ai e le loia le solitulafono o le galuega na faatino e leoleo. E oo lava i le latou fono ma Laauli, e leai se moliaga na faia, aua e le mafai ona molia le ala i mau ua maua e le faatuatuaina. Ma faamanatu atu ai i ai e le loia ia Tupai, o le sao ma le le sao o le galuega lena e le faamasino, galuega lena e le faamasino e fai. Peitai, sa le fiafia Laauli i le toe foi atu e leai ni moliaga, ona e sese faamatalaga. E ui ina fautua i ai Laauli e toe avane faatasi Samuelu ma le ala e faatalanoa, ae le i tupu. Ma tautino ai Tupai sa fiafia le taunuuga. Sa fiafia i le taunuuga o lana suesuega, pau tagata e tatau ona molia i le faia o faamatalaga sese o Samuelu ma Sivai. O le faalafi Elise o molimau e le o sana galuega lena. I le manatu o Tupai, peitai, na tau atu e le loia, e le o ni tagata solitulafono na faalafi Elise. E talitonu Lise, o loo fai e tagata ia le mea moni, e le i faalafia ona faapea sa solitulafono latou. Atonu ua. Na tonu ale na ou talanoa atu ananafi, e le o le faamoemoe na alai ona ave tagata i o leai. O le taumafai e protect mai i le o atu o loia, i le o atu o leoleo, ma faia a latou galuega sese na mafua ai. Ioe, leaga la o lea ua musu e avatu ia i totonu o le potu faamasino, ae manao e fai mai le video lana molimau. Ae tasi lea mea taua Samoa i lau faalogologo, pe aisea na taumafai ai ia le toaono lea ua molia, to keep those witnesses in a safe place. O le a le uiga o le tala in a safe place? Ia aua ne i oo atu i ai le malosiaga faaletulafono e liliu ai ia latou molimau. A lea la ua tatou vaai ai. Lea ua, o le molimau muamua lea. Lea ana leai le molimau a ai foi, a tamaitai o Marie, e leai ni a latou moliaga e fai. Ioe. Ma lagolagoina e le tala a Tupai, e ala ona manaomia e leoleo le tagata ua solitulafono, pe ua manaomia e lona aiga. O le manatu na saili ai Samuelu ma Sivai e fai moliaga e taofi le faalauiloa i le Facebook ne i faapea le atunuu e moni. Ke faalogo e. Ma e na tau atu e le loia ia Tupai, ia ioe Tupai, e talafeagai pe ana iloa e Lise o laua ia ua solitulafono. Ae tali Tupai, o lou lava ia lena manatu. Ua kali ka malo le tali faapalemene a. O lou lava lena manatu. E tuliloaina pea le mataupu i le aso. Ia, o lena, talamua, sau ai le tatou lipoti lea. E le se lipoti a. Lei lava le tatou faalogologo ia i latou o lipotia mai mea nei i totonu o le potu faamasino. Ae i ai le mea ou te fia taua i le mea lea. O le tala a le O le tala na aumai e le tamaitai o Maina, Lilo Maiava Maina, o le upu na faamamafa mai, ua sese lava o lou faalogo fua ia Laauli, said Lio Faataumalama. Ua sese lava o lou faalogo fua ia Laauli, na gagana ai Lio Faataumalama i le laua lava talanoaga faasamasamanoa ma le tagata lea ua molimau nei. Tasi la ia pine faamau Samoa, e oo lava i le tamaitiiti le aoga e malamalama ai i le tau faamatalaina, e le tuli ina fesiligia e le loia. E tasi lava le faalogo a le tamaitiiti e le i aoga, malamalama ai. Fai atu le loia, ae lea le o i ai i totonu o faamaumauga. Ae tali le alii, o maua talanoaga i tua. Vaai o le leoleo, o le superintendent, o le tagata faitu, o le tagata na te faamalosia le Tulafono, o le tagata na te faia suesuega ma faia moliaga. Ae vaai la le malamalama lelei ai lana mea lea e fai. O le fai atu o le tala, ae le o i ai i totonu o le lipoti ma mea na tusitusia. Ioe. Fai atu le loia, o fea i totonu o faamaumauga ia na fai ai lau upu lea, na fai atu Lio Faataumalama ia te oe, ana ou iloa lava, ou te le faalogo ia Laauli. O fea o totonu i, fai mai le tala, o laua lava talatalanoaga faasamasamanoa. Se faauta tatou Samoa. Silasila totoa i ai, mo tagata ua taua o professional cops. Le top cop, ia ma le superintendent lea na tatala ai, faalogo i tali. Amata o tetee, ae e uma ane ua ioeina. Le fana e tetee tetee fai mai na te le iloa le fana le 99 mm, na te le iloa le 4.5 pistols. E fana uma ituaiga uma na e lua. Ae oso mai le tamaloa, oso mai le 12 foi lele le shotgun. Ioe. I pei lelei lava na tatou tilotilo i ai, lea la ua sau fai lana tala i luma i i. O a fa, le mataulia le le i tu lio. O lea le i tu lio i lana a. O a fa atupai, Sapani, ae oo le taimi tulai ai lio, ae kolosi mai e loia. O lea na taua na e saunoa atu i le o loo molia, i le o loo molimau. Ana iloa e te le faalogo ia. La la le tala oe alii pe a fai atu ae faapea mai te tee lio e le i ai se lua talanoaga faapena na fai. E te le i faia foi se tala, e le i faia foi e lio faataumalama se tala faapena. O a la le, le a le vaai a le lautelega. Te iloa e faigofie na fai e civilians, people, ia le tali. Ae le i oo, e le i fai se faaiuga le faamasino. E se common sense. O le a le uiga o le tala e common sense? O mea sili ona anoa ma mea sili ona taua e tuu i totonu o faamaumauga. E le aoga mea o hearsay ma isi mea o tala faalogo. A fua la i le mea lea, tasi la lea pepelo a le alii lea. Ioe. Tasi lea ua sau, o ai e talitonuina lau tala na fai ia, na fai atu lio ia oe i le tala na. O ai e mafai ona talitonuina, na o oe a, ma tagata e lagolagoina le tou mea lea na fafau nei. Ioe. Ia, o lea ua ataata mai ava ia, ioe, i tulaga o le faamasinoga. A o lona faanoanoaga tele Samoa, o le faanoanoaga tele lava, lea ua vaiaso lona lua, lea la uma le vaiaso lona lua, a lea na o le lua lava molimau. Tatou te le iloa la, po o le a pe mafai na extend pe fai loa se faaiuga a le tamaitai faamasino i molimau ua i ai. Mea na lea tatou te talotalo ma vaavaai i ai, po o fea tonu o le a tulai mai ai le tamaitai faamasino. Aua o ia la lea ua faagasolo galuega a loia i tu mai lua, ia e le i oo ina tu loia a leoleo e kolosi i molimau a le itu tetee. Ia lea lava e matamata, e matamata nofonofo ia le tamaitai faamasino. Matamata nonofo le tamaitai faamasino ia ma usi lana maimoa, ia ma taulai lana vaai, ma tatala lana faafofoga. Ioe. O le faaiuga lava la o le keisi lea, lea la tietie e faamasino. A ia manatua, lea ua faalogologo uma Samoa i molimau o le faamasinoga lea. O lona uiga, afai e faaletonu i, e manino la o luga i le appeal, le Court of Appeal, e toe fai ai le mea lea. A o leaga le faigata, o lea ua faalogologo Samoa atoa, i Samoa ma le lalolagi atoa, e afaina molimau ia e lua ua, ioe. Ae afai o tagata faapitoa o le Tulafono, lea ua lua fesasi tali i totonu i i, o fea la o isi tagata ia e mulimuli, e oo la i taimi lou marie. Lea ua mananao e le sau e tu i totonu i i, ae mananao e fai mai sana video link, fai mai sana, e mafuta mai i le Zoom, in one of the rooms. Te le iloa po o the same building, po o fea le room lea e fai mai ai. So o uiga ia Samoa e tatau ona tatou mataituina, uiga o le solitulafono o lo o faia nei. Sa manatu lava le toatele, o le case lea, na ona omai lava 1, 2, 3 days pe a umi, loka lona lauli. Loka atu ma le toaono lea. Peitai, ua le faapena i le taimi nei. O lea la ua foliga mai, ua susu la vae o i latou ia, lea na faufauina ia le mataupu lea. O i tonu foi, tatou te iloa tonu ai, o ai tonu le tagata faufau. Ioe. O ai tonu le tagata faufau o loo i tua o mea nei. Ioe. Ia, ae lelei lava le tatou vaavaai ma tatou mataitu, po o fea tonu le auala o le a tatou ui ai. Ioe. Na amata o tetee Tupai i le fana. A lea la na sau nei le molimau a le tamaitai o Leilua, mulimuli ane fai mai le alii e sao Samuela. E sao Samuela. Lenei case ua leva ona tatou faatalitali ai. E te iloa le isi mea malie. O le upu lea, o le upu lea, ua sese lava o lou faalogo. Afai ae nei ae sau lio faapea lio, kolosi atu e le Atua leoleo lio, o lea na fai mai ia, a fai atu nei la lio, leai sau tala faapena na faia. Ou te le iloa foi po o fea na matalanoa, o fea la e ave i ai e le faamasino mea ia. O fea e toe le isi laasaga e toe laa i ai loia. A o le a foi le mataitu mai a le tamaitai faamasino. O isa, o lio, po o tupai. A fai lau faamasinoga, e sao lio. Ia, o au la e le isi faamasino. Ae a fai lau faamasinoga, e le faapea ou te tau ia lio faalenuu ma tulaga faapena, ona ou fai atu le sao lio, leai. E ala ona ou fai atu e sao lio, o lea na fesili le loia, ae lea e le o i totonu o au faamaumauga, e le o i totonu o le tou mea na tusitusia. O i ina la e peisi ai lau tala lea fai atu. E sao la lio, pe a fesiligia lio, ae tali lio, leai se taimi ni matalanoa ai. Faapena, ma ou fai atu i ai se tala, ua sese au o lou faalogo. A fai la le faaiuga a le tamaitai faamasino, o ai e la le toalua lea e talitonuina? E talitonuina lio. I luga o lea, e ese le mea lea ua fai e le faamasino lea. Ioe. E ese le mea lea ua fai e le alii lea. Ua le savali i mea na ia tusitusia, ma i latou na faia le tagi, a ua nofo a ia ma faaopoopo ana ia mea. Faaopoopo i ai lea, faaopoopo i ai le la talanoaga ma lio. It's not in the report. Tele le afaina, a. E le laitiiti le afaina Samoa o ia mea. A o le isi la mea le faapea mai, tuli e logo lio faataumalama, mea lea na faamalolo ai, lea na fai ai le faamasinoga a leoleo lava ia. Lea faapea mai le tala a lio. Tofi e lio, saofai lio i le panel, toe fai e, tofi ai foi le igoa o le Komesina. Tofi e le Komesina, toe saofai le Komesina i le panel, toe fai e le Komesina le faaiuga. Ioe. Lea la ua maua taitai ai i ia le Komesina, ia latou molimau ia. A o i lea na fai mai ai, na afua ona tuli ma faamalolo e le alii o ai foi, o Logo Auapaau, ia le tofa ia Lio. Ona o molimau a le tagata lea, o ai le tagata, Tupai Lelei ma le Faga. Sapani Tupai Lelei, Sapani Lelei ma le Faga. O lana lipoti, fai mai lana tala, e le o sou tofi se faamalolo se tagata. A o lana lipoti na ave i le Komesina, na mafua ai ona faamalolo Lio. O le a le uiga o lena tala? E tusa pe le i faamalolo, a o lana lipoti na ave na mafua ai. A o le malie la ia o le mea. Tago, silasila foi Samoa, o le lipoti e maina. Fai mai na ua aumai e le faamasino le avanoa ia Tupai. O ma Lio. O ma Lio e toe review atoa. O ma Lio e toe faatalanoaina uma molimau a Lio. Mo au lava la ia, lea fai mai fai atu ia Lio, fai mai Lio, se o outou fai. E mafai foi la ona sao Lio. Aisea, o ana molimau, o molimau. E le o toe manaomia le latou ia e faapea e faamalosia ia molimau i tumau. Aua ne i sui e le o atu o leoleo. Lea la e fetau ia te au le fai atu o Lio, o outou faalua, o outou, na aumai la ia lea. A saili ma loto la, e le foi, Lio can be right. E le mafai lona apia atu i molimau ua ia taua. E mafai ai ona fai ma mea tutumau ai molimau. A lea ua lipoti mai, faalua na fai atu e Lio latou te o i le suesuega. E fai atu Lio ia ia, leai. A o le tasi lava le mea, a oo i le taimi e kolosi ai ia latou loia, ae fesiligia Lio pe sao nei tala. A tetee la Lio i nei mea, ia, e sao Lio laga, aisea, e le o taua i totonu o latou faamaumauga tusitusia. Ioe. O ai tonu la o le a tuuaia i nei mea? Ia, o le fana, lea la ese le malie, ae toe alu nei toe ki ia le molimau o Samuelu. Na e iloa ai la ia, e le gata i le flu lelei o le talanoa. Leai se taumatemate. Sa le tau o le mea. Flu lelei le foi. Alu lelei le molimau. E le o taumatematea matala, e leai se taimi faapea tau sau lava le tala foliga faamatala vaega o le fale. Faamatala talanoaga ma limoni. Tou te iloa, e i ai moliaga, e i ai faamaumauga o mea, na i luga o videos, ou te iloa na i luga uma le faamasinoga. Ina ua interview le alii o Limoni, ou te le iloa lena tagata. Ae ou te manatu, o le tagata la lea na alu atu i lou fale. Ia ou toe nofo ai ma toe tau na ia. O le tagata la lea na alu atu i lou fale, na ou tulia ma lou fale. Afai o i ai i faamasino le video lea, ua lava lena ma totoe. Ioe, e pepelo Limoni. E sao la tama lea, na alu i le fale o Limoni. Na la ai aisa faatasi ma Limoni. E tui Limoni, ia ae e ula na ia. Ioe. Le foi la fai mai, kama, o le talitonuga, leai ou te le iloa se tagata igoa ia Me. Which is true. O Sam e le i luga o le level o ituaiga tagata ia. He doesn't know those type of people. E ese lava le level o ai foi i ai ia, e ese le level o ia tagata ia i luga. E oo foi a Limoni, e faaleiloa lelei e Samuel. Fai mai Samuel, o lou gutu lava na e tau mai ia te au, ia Me. O oe lava na e tau ma faamatala mai ia te au. Lona uiga, e mafai la ona tatou tilotilo i ituaiga mea foi lele o siata matanana. Lona uiga la po ua matanana ia foi, ia Limoni i, ua la e vaai mai faatauvaa le tagata. Ma le le iloa e Limoni, record uma lava e Samuel. La talanoaga ma le alu atu. E oo foi la le alu o Samuelu i le fale. A faapea e loloto le o mea ia, ae fai atu faamasino, se i tatou o lava i le fale o Limoni. Se i faamatala mai lava le mea lena. A o ai tagata ia na lua fetaui muamua luma, e fesili po o i Limoni, e talia, ioe. Afai o le fanau a Limoni, e le foi na avatu. Le foi na avatu ua fai mai na ofu atu toniga fomai. O ai e fomai? O le atalii o Limoni, po o lona toalua. E tatau ona apia tagata nei. Ioe. Faamatala se mea latou la tu mai pasi foi e a le Samoa Scenic, a pasi foi e a le Aki Grace, Aki Grace Hotel i aso ia. Masalo pasi na. Enter loa ma le, o le faamatalaga la lena e Samuelu o lona enter ina o le fale, o i ina, i lau, i lou lava tagata toatasi, o i ina na ou talitonuina ai, e sao Samuelu. O le itu agavale o le fale a, ma i ai le faitotoa o le itu taumatau o le a, ae ua faalogoina loa le leo o le tagata ua valaau mai, o Olo le leo pau. Ia ua, ae avatu le camera ia Limoni, sau sau ae pepelo tetee tetee lava, e na te le iloa foi, a o le toe sau fai mai na la fe text, text aku text mai. Ea. Toe alu alu lava le tala fai mai, ou te le iloa le tagata, ou te le iloa le tagata igoa Samuel. Ae koe nofo lava ma koe kau ai ia le faaiuga o lana statement. Kau faafefea. Le iloa la po o le tagata lea na alu atu i lou fale. E le iloa la po o le tagata lea na alu atu i lou fale. Ioe. Talosia o i ai le video le i totonu o le sailiga lea fai. O le a le isi mea? Liga na faatau atu lava faapea ia loia bingo. Ioe. Lea ua toe nofo ai ia ma toe tau nei. Le iloa la po o le tagata lea. Lea foi la na ma talanoa text, ma fe text ai. Ioe. Lea foi la na pese pese ia le tama lea i lana telefoni, ae fai mai lea o le pepelo. E leai se telefoni le i oo atu. Ua a nei? Ua a nei le atunuu e? Ioe. E matautia. E matautia nei faiga faapenei. Ui o lea. Ia. Nai au mataupu na mo lenei aso. Ioe. Mo le logo puipuia o lau tou faafofoga. Ioe. O le isi vaega o mo mea o ata. O ata foi ia lea na pue, tapue le tama o Sam. E taua ai la le 10 mita mai tino o le tagata oti, ma le 5 mita. O le sisio na sio i leoleo, o ata ia na i tonu le, e manino, ae le latou vaai, e le manino se e pogisa le po. Ma e na latou aumai e lo o ata ia na o ata na liki i tua, e falemai. Ia, te le iloa pe po ata ia a Samuelu na faaaoga. Aua ou te le iloa, ou te talitonu le o ata na faaaoga e Samuelu. Le faamatalaga e Samuelu, pue le ata, pue ma le license plate o le taavale. Lea la ou te le i faalogo ua oo la se sailiga i le iai o le license plate. Po le foi le le plate number. Lea na tautino, na ia puea foi le ata o le vaega na o le taavale, ma tino i latou nei. A lea la e tetee leoleo, o le faaaogaina e leoleo, o ata ia na latou te iloa na faaaoga e Samuelu i lana camera. Lea la ou te iloa ai, lona uiga la na matamata uma ala i le camera. Lona uiga la, o lea na matamata i le camera fua i le latou fai mai, o ata ia i totonu e manino, ae le ae pogisa le mea na pue ai ata. Ioe. Tasi lena mea taua Samoa, mo le silafia, le o tulaga sao i le tatou faalogologo ma le matau atu. Ia, se i o tatou faalogologo pea, ioe, se i o tatou faalogologo pea, ia po o fea e agai i ai le faamasinoga. O pei o le aso ananafi ma le taeao ananei, mai le taeao tau le 12, e i ai lau lipoti le avatu. Mai le 12 e tau i le faaiuga o lenei aso, e leai la e le i oo i ai ia le tatou polokalame ia mo se sailiga i le vaega lona lua o lenei aso. Ou te le o manino foi, po o tumau lava ia le molimau lona lua, a mea po ua sui ia se molimau, o tolu ai molimau. Pau le mea o lea ou te tau faalogologo atu, o le tamaitai o Marie sa tatau ona numera 8 lana molimau. A lea ua pei ua aumai i luma ua speed up mai agai i luga, le iloa po o le a lona mafuaaga. Ae tatou talitali pea. Ioe, tatou talitali pea po o le a tonu le mafuaaga o nei mea. Ia, na ou manatu lea, maea lau tautua, tau ova laitiiti au anapo. Ia ona ou fai atu, ia o au e taumafai lava ona o le faatonuga a le fomai. E i ai le manatu ua lava lau tautua mo oe i lenei aso, ia aua lau fita faafofoga. Ae mo le taimi nei, ia ou te agai ia i le agaiga mulimuli i le tatou Vaega Faaupufai. Lea ua maua tala, ua avatu momoli atu le sui o Lotofaga. Ia, alu atu foi le sui o Lotofaga, finau le finau, aua ne i matafefe faapea o le Sao Faapito ua leva na i totonu o le Palemene. Finau lava i le mea e gata ai le finau. O outou foi tagata o le itumalo, ua outou iloa mea o lo o tauleagaina ai la outou sui, ia po o le tamaitai le afioga. Ioe. Ua outou iloa ia mea o lo o tulai mai. Taua lona suafa i le faamasinoga. Tasi lea mea e tatau ona tatou tilotilo i ai. O le nofo a le tamaitai ma taumafai e anau Laauli to step down, ua faamalolo atoa lou mele. Fai mai lona Laauli, a leai la, e le faapena ona fai. Le ala le eseesega o le mea lena ma le aafia o le igoa o le tamaitai i le maliu lea o le faiaoga. Ioe, big time. Tele le mea o lo o aafia ai. Ioe, ma o lea foi e loloma le case lea ma le tamaitai o Lise. A fai, fai, fai nei ae te i ua sao, o le a la le la tatou? Ia, e Uma atu faapena lau tautua mo oe Samoa i lenei afiafi. Tatou Vaega Faaupufai, loto tetele, ma ia taumafai e dominate ia le ia aua lava ne i i ai se auala o se coalition, o se coalition e mafai ona manumaloina ai ia le palota. Ioe. E le o le faamaualuga, a o le uia i lalo o auala sili na ona faigofie mo i tatou. Mo le taimi nei, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le taimi lava lenei. O la outou auauna masani, o Tuilaepa Faafetai Liosua. Alofa tele mo oe Samoa, soifua ma ia manuia.